Merhabalar, ben Özel Medigün Hastanesi Kulak Burun Boğaz Doktoru Doktor Can Ercan. Bugün bahsedeceğimiz konu horlama ve horlamanın tedavisi. Horlama, hava yolunda darlık oluştuğu durumlarda ortaya çıkan gürültü biçimindeki sestir. Erişkin insanların %25'inde görülür, erkeklerde daha sıktır. Şişmanlık özellikle horlama için bir risk faktörüdür. Nedenleri yumuşak damak ve küçük dil uzunluğu, aşırı büyümüş bademcikler, dil kökü hipertrofisi, burun kemik eğriliği, burun eti büyümesi, burun polipleri gibi nedenler sayılabilir. Çocuklarda ise horlamanın nedeni geniz eti ve bademcik problemleridir. Uyku sırasında dil ve boğaz kaslarında gevşeme meydana gelir. Yumuşak damak, küçük dilin uzaması bu gevşemeyle beraber hava yolunu daraltarak horlamaya neden olur. Gevşek kaslar özellikle sırt üstü yatınca dilin geriye kaçmasını engelleyemez. Dolayısıyla horlamaya neden olur. Erkeklerde daha sık görülmesinin nedeni erkeklerdeki yağlanmaların genellikle karın ve boyun bölgesinde yoğunlaşmasındandır. Dolayısıyla da erkeklerde daha fazla bir horlama meydana gelir. Horlama bütün ev halkını rahatsız edebilir, yaşam kalitesini olumsuzlaştırabilir, tıbbi olarak da hastalarda çok fazla probleme yol açabilir. Hipertansiyon horlama hastalarında daha fazla görülür. Tedavide en etkili yöntemlerin başında kilo verme gelir. Sırt üstü yatma engellenmeli, sakinleştirici ilaç ve alkol alımı uykudan önce olmamalıdır. Cerrahi tedavi olarak ise hastanemizde de hepsini gerçekleştirebildiğimiz gibi yumuşak damak ve küçük dil sarkmaları, burun kemik eğriliklerinin düzeltilmesi, burun poliplerinin düzeltilmesi, burun eti büyümelerinin düzeltilmesi, horlama tedavisini tamamen etkin bir şekilde yapabilmektedir. Daha ileri hastalarda apne dediğimiz solunum durması durumu gerçekleşirse de CPAP dediğimiz uyku maskeleriyle sorun ortadan kaldırılabilir. Hastanemizde horlama cerrahisi ile ilgili küçük dil kısaltılması, yumuşak damak sarkmalarının engellenmesi, burun kemik ameliyatları, çocuklarda geniz eti ve bademcik problemlerinin ameliyatları hepsi gerçekleştirilebilmektedir. Özel Medigün Hastanesi, 7 gün sağlıkla kalın.